Moilan te nap mei hatüo Akashvani Kohima, hipak ngoi phei jamshe teman taitam ükong wangnang ngaolan jansoka phanang. Üwangne ngaolan ükengnyulan hüke, Prime Minister Narendra Modi ngaolan me, i sokali-we recruitment toishao khakshuwe lingpu ngao tam. Advisor Urban Development hüyange Municipal Affairs, Pajai Zhaleo Rio-we, sokali authorities te ngaopu-a, khongtip registration hei upgradation te authenticity mengwante meiye leilak ne ngao tam. Üne-o District Hospital mepu staff ya-a teiyange tüote tonge yampu te üla yephapu jingne United Sangtam Students Conference kaiye Medical Superintendent hei Chief Medical Officer tepu office Kiphire mepu pone tamnang. Sha ngaolan lanshe phanang. Prime Minister Narendra Modi i sokali-we recruitment toishao-a jaoshawe linge tainangpu üne-o moilan te meitam jaki phiklak jingne itpu hipak mong me recruitment yaphan sokali-we timkelak ngao tam. Rozgar Mela phang me menyih video conferencing ngohwe lakh ja appointment lai pha tamwante Prime Minister-we ngaopu ngoh. Tenyihpu tangshimlan-e yoi shangnyakpu kih ülam tao oklak shingnangpu Pajai Modi-we i. Prime Minister ngaolan me, Viksit Bharat keme peipu toishao me sokali officials lan meitam üyong yahwe toi lingnangpu ngao. Üne-o lakh ja üla kam taopulan wongnangpu phei toishao-a lingkelak. Imante taopu department jeng ye-ipe kahmik linglak me phanne phapu phei toi linglak Pajai Modi-we iyangki. Advisor Urban Development hüyange Municipal Affairs Pajai Zhaleo Rio kaiye authority te ngaopu-a khongtip registration hei upgradation te toke leilak jingne yoppe topu phei ngao tam. Menyih Chümoukedima Planning hüyange Development Board taishing me Pajai Rio ngaopu-a association pangeya ngaipu te ongao phashao me meiye toke leilak jingne i tam. Member ülalante pone waopu ngaolan phawante Pajai Rio-we jat li jingne jalonpu me toishao department hei lo me lingpu toi te mongphawe pone yahwe paowe tiklak ne ngaowe tamyangki. Chingshao toishao hei scheme jingne department liliye timpu action plan jeng-o ngao üne-o chingshao jalonpu toishao me let te DPDB taisheng shotwante members moilan omlak jingne Pajai Rio-a ngaopu ngoh. District Hospital Kiphire mepu staff ya-a teiyange üla yeleipu jingne tonge yampu te yejanpu tüojeng me United Sangtam Student Conference kaiye Chief Medical Officer hei Medical Superintendent Office pone tamnang. Principal Director Health and Family Welfare te nyanpu lai me President USSC Shetongpa hei Executive Chairman USSC Akito Sangtam nyi-e ipu-a District Hospital Kiphire mepu doctor hei staff nurse transfer ya-a teipu nan leilak jingne hipak phi me ngaowe peipu shangshih te department-e yeleipu she i. Üme hatüo-a Kiphire pangnyuhawe mongpu kih tüopa yaphan-a yahpu USSC-we ngao. Office ponpu-a yaphan üwangpa yahpu ne hei, tüokhei tonge yampu te department-e yejanpu mong te hükemu ngohkelak she i tam. Menyih me wange Wokha National Highway tewok me ja compensate kahtok mong me unauthorized structure wipu lili menge winne wangnang. Tüopa pene winlak demolition toishao-a District Administration, Police, Civil khongtep, Lotha Hoho official, Joint Action Committee, Department official woipu phang me lingpu yelakpe tenyih-o lingkelak she i. Numante Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe phanang. Hatüo ngaolan mu News on Air apps hei YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu okkelak. District Health Society Mon kaiye District Hospital me free cataract surgery hei intraocular lens implantation eye camp timpu ngohnang. Tenyih me wange Below Poverty Line BPL phang mepu kahta tetet takpalante operation wanglak Medical Superintendent District Hospital Mon Doctor Golozo Thong-e inang. Takpalante registration muli surgery hei nyoiphan phalak Medical Superintendent-e ngao. National Program for Control of Blindness hüyange Visual Impairment Nagaland-e jame phongpu hatüo camp-a tailet 17 te ngoi she ngohkelak inang. Radio wongpong ne mengpu ngaolan ponge tamlak jingne pangnyuha hei ngaolan ipalante jin tenyih World Radio nyih taitam jonlak. Tenyihpu ngaopenyu-a radio ngaolan ponge tampu, lalipu ülam phapu hei nyüowe laipu phang me timnang. Episode Nai Jo Nai Kahani, radio keme peipu jeng me Smriti Irani, Union Minister phei ngainyih President Droupadi Murmu ya üyin keme peipu jeng teingaolak. Hüke teingaopu-a World Radio nyih taitam tenyih mepu me wange tanap khonta 9 me Akashvani Gold hei yaning khonta 7 me Akashvani Rainbow me phakelak. Advisor Industry hüyange Commerce Hekali Jakhalu-we pangnyuha jingne shaoshanpu me capacity building hüyange interpersonal skill wongpong ne mengpu jeng ngao. Hatüo Industry hei Commerce Niuland tepu department me officers lan jingne timpu orientation hüyange capacity building taitam ngohnang she ngaowe Nagaland government department jingne yelakpe nyüowe laipu wongpong ne mengpu she i. Toishao me phane phapu, mong phapu hei nyüowe yahpu ngohlak jingne officers lante advisor we yoppe taowe ngao. IG Stadium Kohima me taile tame nyih mepu tame wok mongte Nagaland-e Khelo India University Games wrestling co-host ne mengkelak. Peli shepupa Khelo India University Games tepu main host-a Assam ngohnang, lamlam tepu wone wangpu yaphan me North Eastern State-o co-host ne menglak, üne-o Nagaland-a wrestling jingne phanang. Kamik University mepu kahta 140 pa meitam yahlak. Tüome Sport Authority of India, All India University hüyange National Sport Federation tepu official tenyih me peli kaiye ülam lili te tokkelai-e jonpu taitam ne mengkelak. Ngaolan shosha me ngaolan ükengnyulan ja me Prime Minister Narendra Modi ngaolan me i sokaliwe recruitment toishao khakshuwe lingnangpu ngao. Advisor Urban Development hüyange Municipal Affairs Pajai Zhaleo Rio-we sokali authority te ngaopu-a khongtip registration hei upgradation te authenticity ne mengwante meiye leilak ne ngao. Ünyu District Hospital mepu staff ya-a teiyange tüote tonge yampu te üla yaphapu jingne United Sangtam Student Conference kaiye Medical Superintendent hei Chief Medical Officer tepu office Kiphire mepu pone tamnang. Tanapu ngao halan me laknang.